Lancelot ကပြောလိုက်တယ် Crossed and fight the queen said Sir Lancelot to the boy go and tell the king အဲ့မှာဆရာ Lancelot ကဒီကောင်လေးကိုပြောလိုက်တယ်ငါဘုရင်မစီကိုတွားပြီးတော့ဘုရင်ဒီဆရာ Meligrance ရဲ့ castle ရဲ့တက်ကိုတွားပြီးတော့ဘုရင်မကိုတွားရှာမယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်ဆိုပြီးတော့ဘုရင်ကိုတွားပြောဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ်ဒီကောင်လေးကိုWhen Lancelot came near the castle, Lancelot ကဒီ castle နောက်ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာ he thought Sir Meligrant man will wait next to the road. Sir Meligrant ရဲ့လူတွေကအဲ့ဒီလမ်းမင်းမှာလမ်းလာတဲ့လမ်းမင်းမှာစောင့်နေလိမ့်မယ်လို့သူကထင်ခဲ့တယ် They will come out သူတို့ထွက်လာခဲ့တယ် When I go past သူအဲ့ဒီလမ်းကိုဖြတ်သွားတဲ့အချိန်မှာသူတို့ထွက်လာခဲ့တယ် So I will not take the road. So ဒါကြောင့်မလို့ဒီဆရာ Meligrant ကဆရာ Lancelot ကဒီလမ်းကနေမသွားဘဲနဲ့အဲ့ဒီတစ်တော်တွေကိုဖြတ်ပြီးတော့သွားတယ် I will go through the woods အဲ့လိုတစ်တော်တွေကိုဖြတ်ပြီးတော့သွားလိုက်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့လမ်းမှာဆရာ Meligrant ရဲ့လူတွေကစောင့်နေမယ်ဆိုတော့သူကတွေးလိုက်တယ်အဲ့လိုLancelot was right Lancelot ကမှန်ခဲ့တယ် Sir Meligrant's men waited by the road ဒီလမ်းပေါ်မှာစောင့်နေခဲ့တယ် but they did not see the knight ဒါပေမဲ့ဘယ်သူရဲ့ကောက်ပေါ်မှာသူတို့မတွေ့ခဲ့ဘူးဘာလို့ဆိုတော့ဆရာ Lancelot ကအဲ့ဒီလမ်းနဲ့မသွားဘဲနဲ့ဒီတစ်တော်တွေကနေသွားလိုက်တာဆိုတော့ Sir Meligrant saw Lancelot outside the castle ဒီမှာ Sir Meligrant ကဒီ Lancelot ကို castle ရဲ့ outside မှာပြင်မှာတွေ့လိုက်တယ် His men were by the road အဲ့မှာသူ့ရဲ့လူတွေကလမ်းပေါ်မှာပဲရှိနေသေးတယ် and suddenly he was afraid သူနဲ့စိုးရိမ်သွားတယ်ပေါ့ကြောက်သွားတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုး Lancelot was brave Lancelot ကဒီရဲရင်နဲ့ပြီးတော့ strong တန်ပါတယ်ဆိုတော့သူ့စီမှာဒီသူရဲကောင်းတွေကတိတ်မရှိဘူး Meligrant ရဲ့စီမှာဘာလို့ဆိုတော့သူ့ရဲ့လူတွေလမ်းပေါ်မှာရှိနေတာဒီလမ်းမှာစောင့်နေကြတာဆိုတော့ he could fight Sir Meligrant and win အဲ့မှာဒါကြောင့်မလို့ Lancelot ကတဲ့ဘာလို့ Sir Meligrant ကကြောက်သွားလဲဆိုတော့ Lancelot က Sir Meligrant ဆက်ပို့ပြီးတော့အင်အားကြီးပြီးတော့တန်ပါတယ်ပြီးတော့ Sir Meligrant ကိုလည်းသူကဒီနိုင်လိမ့်မယ်တိုက်လို့ရှိရင် so Sir Meligrant went to Queen Guinevere and said ဒါကြောင့်မလို့ Sir Meligrant ကQueen Guinevere ကိုတွားပြီးတော့ပြောခဲ့တယ် Oh my queen I'm sorry Please say you are not angry with me. I will take you back to Camelot and I will fight for King Arthur. I want to be a good knight. ဆိုတော့သူဘယ်လိုပြောလဲသူအမောင်သူတိသွားတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ဘီယင်မစီကိုသူပြန်သွားပြောတာငါကြောက်တောင်းမှန်ပါတယ်ပေါ့ငါ့ကိုစိတ်မဆိုးနဲ့ပေါ့ပြီးတော့ခါကျတော့ Camelot ကိုငါပြန်ပြီးတော့ဒီဘီယင်အတွက်ပြန်ပြီးတော့တိုက်ပေးမယ်ပေါ့ဘီယင်ရဲ့တက်ပွဲတွေမှာငါပြီးတော့ပြန်ပါပေးမယ်ဘာလို့ဆိုတော့ငါကကျတော့ဒီသူရဲ့ကောင်းတဲ့သူရဲ့ကောင်းတရားဖြစ်ချင်လို့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ်ဆိုတော့ the queen did not know about Lancelot ဘီယင်မကဒီ Lancelot လာနေရဆိုတာသူကမသိဘူးဘာလို့မလို့ Sir Meligrant ကသူ့အဲ့လိုပြောလဲဆိုတော့သူကမသိဘူး Sir Meligrant's man so she answered Lancelot and Sir Meligrant's man Lancelot နဲ့ Sir Meligrant's ရဲ့ man တွေကအဲ့လိုမျိုးလမ်းပေါ်မှာလွဲသွားတယ်ပြီးတော့ Sir Lancelot ကသူ့ရဲ့ရဲတိုက်ကိုရောက်နေပြီဆိုတာကိုဘုရင်မကမသိဘူးso yes you're sorry ဘင်းတောင်းပန်နေတယ်ပေါ့ I can see that ငါနားလည်ပါတယ် I will not be angry with you ငါနေကိုစိတ်မဆိုးပါဘူးဒေါသမထွက်ပါဘူးအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တာဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့နောက်ထပ်တစ်ပိုက်ကကျတော့နောက်ထပ်နှစ်ပိုက်ကိုတစ်ခါတည်းတောင်းမယ်နော် When Lancelot arrived at the castle, Guinevere told him, I'm not angry with Meligrant now. Let's stay here tonight and we will go back to Camelot tomorrow morning. Sir Lancelot was very angry and Sir Meligrant knew that. Sir Lancelot will kill me when the queen leaves this castle, he thought. They ate in the castle great dining room. When they finished dinner, Sir Meligrant said to Lancelot, I will take you to your room and you can sleep. He showed Lancelot into the room. With the door in the floor. Sir Lancelot put his foot on the door and it opened. He fell into the little room below the door and he could not climb up again. Sir Meligrant went to the queen. Sir Lancelot did not want to stay here. He went back to Camelot, he told her. The next day, Queen Guinevere went back to Camelot with Sir Meligrant.
When they arrived, they saw King Arthur. "Your knights are saying that Sir Maleagans took you away to his castle," said King Arthur. "Yes," Queen Guinevere told King Arthur. "Maleagans took me to his castle and my knights fought for me. But Maleagans had a lot of men and they were too strong for us. But he is sorry, so I'm not angry with him now." "Tell me, Sir Maleagans," Arthur asked, "you are the Queen Knight, right? What happened when you met Queen Guinevere in the wood with her knights and ladies?" Sir Maleagans answered, "I did not take the Queen away, King Arthur. She came with me because she loved me." The king was very angry with Sir Maleagans. ဟုတ်ပြီနော်ဒီဟာလေးကိုမတော်ခဏလောက်တစ်ချက်လောက်ကြည့်ကြည့်မယ်တစ်ချက်လောက်ကြည့်ပြီးတော့ထည့်ကြည့်မယ်နော်ချက်လောက်အရင်ထည့်ကြည့်မယ်နော်အကုန်လုံးဖတ်ပေးနော်လို့ဆိုတော့ကင်မရာလေးရပိတ်ထားကြခါကျတော့အမကညီမတွေလိုမှလည်းမမြင်ရဘူးဆိုတော့ဘက်မဖတ်ဖြစ်မှာဆိုလို့လေဆိုတော့ဒါလေးကိုခဏဖတ်ဖို့ကြမှာချိန်ပေးမယ်နော်ဟုတ်ပြီဆိုတော့အမတို့ပြန်စမယ်နော် When Lancelot arrived at the castle, Guinevere told him ဒီ Lancelot က castle ကိုရောက်တဲ့အချိန်မှာ Guinevere told him I'm not angry with Maleagans now အဲ့မှာဒီ Guinevere ကဘယင်မလေးဘယင်မက Lancelot ကိုပြောတယ်ငါက Maleagans နဲ့ဒီဆင်ပြေသွားပြီပေါ့ Let's stay here tonight and we will go back to Camelot tomorrow morning မှာဒီဘယင်မကဒီမှာပဲနေလိုက်ရအောင်ပေါ့ဒီဆရာ Lancelot ကိုပြောတယ်နေ့ပြန်ကြမှာပဲငါတို့ Camelot ကိုပြန်မယ်ဆရာ Lancelot was very angry and Sir Maleagans knew that Sir Lancelot ကတော်တော်လေးစိတ်တူနေခဲ့တယ်ဒါကို Sir Maleagans ကသိတယ် Sir Lancelot will kill me when the queen leaves this castle အဲ့ဒါ Sir Lancelot ကငါ့ကိုတတ်လိမ့်မယ်ပေါ့ when the queen leaves this castle he thought Sir Lancelot ကဘယင်မကဒီ castle ကနေထွက်သွားလို့ရှိရင်ဆရာ Maleagans ကသူ့ကိုတက် Lancelot ကသူ့ကိုတက်မှာဆိုတာသူသိနေတယ်အဲ့လိုမျိုးဒါပေမဲ့ဘယင်မကတော့ဘာမှမသိဘူးအဲ့ဒီအကြောင်းတွေကို They ate in the castle great dining room သူတို့ကဒီအဲ့ညမှာဒီအဲ့ဒီမှာပဲနေပြီးတော့ညစာစားတယ်when they finished dinner သူတို့ dinner ပြီးတဲ့အချိန်မှာ Sir Maleagans said to Lancelot ကို Sir Maleagans ကပြောတယ် I will take you to your room and you can sleep ငါနင်းကိုတဲ့နင်းရဲ့အခန်းကိုတွားပြမယ်ပေါ့ပြပြီးတော့နေဒီမှာပဲအိတ်လို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့ Sir Maleagans က Sir Lancelot ကိုထားတာပေါ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့he showed Lancelot into the room with the door in the floor အဲ့မှာဒီ Lancelot ကိုသူ့ရဲ့ခန်းကိုပြလိုက်တယ်တကားပေါက်တစ်ခုရှိရပြီးတော့ကျမ်းမြေရှိတယ် in the floor in the floor ဆိုတာကြတော့မြေကြီးထက်မှာပြောနော်မြေထက်မှာအဲ့လိုဆိုတော့ floor ကကျမ်းမြေလी
Sir Lancelot put his foot on the door and it opened. Sir Lancelot ကအဲ့ဒီခန်းထဲကိုခြေထောက်တစ်ဖက်နင်းလိုက်တာနဲ့တကားကပွင့်သွားတယ် He fell into the little room below the door. အဲ့မှာသူကလှည့်ချလိုက်တယ်ဒီခန်းကြီးလေးထဲမှာဒီတကားရဲ့အနောက်ရဲ့ခန်းကြီးလေးထဲမှာ and he could not climb up again. ပြီးတော့သူပြန်တက်လို့မရတော့ Sir Meligrance went to the queen. Sir Meligrance ကဘုရင်မစီကိုပြန်သွားတယ် Sir Lancelot did not want to stay here. He went back to Camelot. He told her. Sir Lancelot ကဒီမှာမနေချင်ဘူးဆိုပြီးတော့သူက Camelot ကိုပြစ်ချင်နေရဆိုပြီးတော့ Sir Meligrance ကဘုရင်မကိုတော့ပြောတယ် The next day, Queen Guinevere went back to Camelot with Sir Meligrance. He went back to Camelot ဆိုတာဒီပြောမယ်ဆိုရင်တော့ Lancelot ကိုအဲ့ဒီခန်းထဲမှာပိတ်ထားခဲ့ပြီးတော့ကိုနီဘာကိုကြတော့သူကတမျိုးတော့ပြောထားတာဘီမောက်ကိုကြတော့ Lancelot ကဒီမှာမနေချင်လို့ပြန်သွားပြီးဘီမောက်ထားခဲ့ပြန်သွားပြီပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တာ The next day Queen Guinevere went to Camelot with Sir Meligrance နောက်တစ်နေ့မှာ Queen Guinevere ကသူကဘီမောက်ကဒီသူ့ရဲ့စစ်သူရဲကောင်းကလည်း Lancelot ကလည်းပြန်သွားဆိုသူပြန်မယ်လေဆိုတော့ Sir Meligrance နဲ့ပဲသူပြန်တယ် When they arrived they saw Queen Arthur သူတို့အဲ့ဒီ Camelot ကိုရောက်တဲ့အချိန်မှာ Queen Arthur ကိုတွေ့တယ် Your knight are saying that Sir Meligrance took you away to his castle အဲ့မှာတဲ့သူရဲကောင်းတွေကတဲ့ပြောတယ်တဲ့ Sir Meligrance ကနင်းကိုဒီ castle ကသူရဲ့ castle ကနေပြီးတော့ခေါ်သွားတယ်ဆိုပြီးတော့တဲ့ Meligrance ကခေါ်သွားဆိုပြီးတော့ပြောတယ်ဆိုပြီးတော့ဘီရင်မကိုပြောပြတယ်ပေါ့ဆိုတော့ Yes Queen Guinevere told King Arthur ဟုတ်တယ် Queen ဟုတ်တယ်ဆိုပြီးတော့ Queen Guinevere ကဘီရင်မကိုပြန်ပြောလိုက်တယ် Meligrance took me to his castle and my knights fought for me ငါရဲ့သူရဲကောင်းတွေကလည်းသူ့ကိုတိုက်ခိုက်ခဲ့တယ် but Meligrance had a lot of men and they were too strong for us Meligrance မှာသူရဲကောင်းတွေအများကြီးရှိပြီးတော့သူတို့ကငါအတွက်အရန်ကိုသူတန်မာလောတယ်ပေါ့ Meligrance ရဲ့လူတွေက but he is sorry ဒါပေမဲ့အဲ့လိုတိုက်ခိုက်ခဲ့ပေမဲ့အခုတော့သူကစိတ်မကောင်းဖြစ်နေပါပြီသူအတိပြန်ရသွားပါပြီပေါ့ so I'm not angry with him now ငါသူနဲ့ငြိမ်းချမ်းရသွားပြီပေါ့သူ့စိတ်မတူတော့ဘူးပေါ့အဲ့လိုမျိုး Yes Queen Guinevere told King Arthur sorry tell me Sir Meligrance ငါ့ကိုပြောပါဦး Sir Meligrance ဆိုပြီးတော့ဘုရင်က Meligrance ကိုပြန်ပေးလိုက်တယ် Are the Queen Knights right ဘုရင်မရဲ့လူတွေအဆင်ပြေရဲ့လား What happened when you met Queen Guinevere in the woods with her knight and ladies အဲ့ဒီချိန်တော့ကဘုရင်မကိုတွေ့ခဲ့တော့ငါဘာတွေဖြစ်ခဲ့လဲဆိုတာကိုဆရာအတာကိုဆရာဘုရင်အတာကဒီဆရာ Meligrance ကိုမေးတယ် Sir Meligrance answer Here, I did not take the queen away, King Arthur. ငါဘုရင်မကိုခေါ်သွားတာမဟုတ်ဘူး She came with me because she left me. ဒါတမျိုးဖြစ်ပြီးပြန်ရောဘုရင်ကိုကြတော့ငါကြတော့ဘုရင်မတော့ခေါ်တာမဟုတ်ဘုရင်မကကိုယ်တိုင်ကိုကငါနောက်ကိုလိုက်တာနင့်ကိုထဲငါအနည်းငါပူချစ်လို့ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ The king was very angry with Sir Meligrance. ဘုရင်မကတော်တော်လေးစိတ်ပူသွားတယ် Sir Meligrance. ဆိုတော့ another right a girl in Sir Meligrance castle carried food to Sir Lancelot every day. She liked him because he was strong and brave. So when Sir Meligrance took Guinevere to Camelot, the girl opened the door in the floor. Sir Lancelot left the room and went quickly back to the King Arthur castle. The king was with the queen and his knight in the great dining room when Sir Lancelot came in. He saw Sir Meligrance there and was angry. He looked at Sir Meligrance. You took away Queen Guinevere to your castle, cried Sir Lancelot. She is not angry with you now, so I will not kill you for that. But now you say that she loves you. For this, I will kill you. I'm the strongest of King Arthur knights, so I will fight you without a helmet, but I will win. Sir Meligrance quickly moved closer to Sir Lancelot. He hit the other knight's head with his sword because he had no helmet, but Lancelot jammed away and cut Sir Meligrance' helmet in two, and Sir Meligrance fell to the ground and dead. ဒီစာပိုက်လေးကိုခဏလေးဖတ်ကြည့်ပြီးတော့ခဏနေကြမှာတော့ပြန်ပြောမယ်နော်
ဆိုတော့နောက်တစ်ပိုက်ကကြတော့ a girl in Sir Maligrand's castle carried food to Sir Lancelot every day အဲ့မှာဆရာ Maligrand ရဲ့ castle မှာဒီမိန်းကလေးတယောက်ရှိရဲ့အဲ့မိန်းကလေးကဒီဆရာ Lancelot အတွက်စားစရာလေးတိုင်းလာပြရပေါ့အဲ့လိုမျိုးအဲ့မှာ she liked him ဒီဆရာ Lancelot ကိုသူကသဘောကျနေ because he was strong and brave ဆရာ Lancelot ကလည်းတန်မာပြီးတော့ရဲလည်းရဲရင်တယ် so when Sir Maligrand told Guinevere to Camelot Sir Maligrand Guinevere ကို Camelot ကိုခေါ်လာတဲ့အချိန်မှာ the girl opened the door in the floor ဒီကောင်မလေးကအဲ့ဒီဆရာ Lancelot ရဲ့တကားကိုဖွင့်ပေးခဲ့တယ်ဆရာ Lancelot left the room and went quickly back to King Arthur's castle ဆရာ Lancelot ကဒီခန်းကနေပြီးထွက်သွားပြီးတော့King Arthur ရဲ့ castle ကိုမြင်မြလေးပြန်သွားခဲ့တယ် The king was with the queen and his knight in the great dining room when Sir Lancelot came inဘယင်မနဲ့တူရှိပြီးတော့သူရဲ့ကောင်းတွေကလည်းဆန်ရတာစားနေတဲ့ခန်းထဲမှာရှိနေတယ်ဆရာ Lancelot လာတဲ့အချိန်မှာ he saw Sir Maligrand there and was angry သူကဆရာ Maligrand ကိုတွေ့ပြီးတော့စိတ်ဆိုးသွားခဲ့တယ် he looked at Sir Maligrand သူဆရာ Maligrand ကိုကြည့်လိုက်တယ်အဲ့မှာသူလာတဲ့အချိန်မှာတော်တော်အကုန်လုံးကဒီညလာစားပြီးတော့ပျော်ပါနေတဲ့ပုံစံဖြစ်နေတဲ့ခါကျတော့သူကစိတ်ဆိုးသွားတာပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီတော့ကမသိဘူးလေဒီဆရာဘယင်ကလည်းမသိဘူးဘယင်မတကယ်ကြတော့ Sir Maligrand ကအကုန်လုံးကိုရှောက်ပြောထားတာ You took away Queen Guinevere to your castle နင် Queen Guinevere ကိုနင်ရဲ့ castle ကိုခေါ်သွားတယ်မလားဆိုပြီးတော့ crying Sir Lancelot ကဒီနေ့မှာ crying ကအော်တာနော်ငိုတာမဟုတ်ဘူးအမ Sir Lancelot ကအော်ပြောခဲ့တယ် she is not angry with you now so I will not kill you for that သူမကအခုတော့နင်ကိုစိတ်မတိုးတော့ဘူးဒါကြောင့်မို့နင်ကိုငါမတတ်မှာမဟုတ်ဘူး that you say is that she love you ဒါပေမဲ့နင်ပြောတယ်ပေါ့နင်ကသူ့ကိုချိန်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတယ်ပေါ့သူမကနင်ကိုချိန်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတယ်ပေါ့ for this I will kill you I'm the strongest of King Arthur Knight ငါက King Arthur ရဲ့တရားတွေမှာတန်မာဆုံးပဲ so I will fight you without a helmet that I will win ငါနင်းကိုဒီခမောက်မပါပဲနင်းကိုတိုက်မယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ငါနိုင်မှာဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ်ဆရာ Lancelot က Sir Maligrand quickly moved closer to Sir Lancelot ဆရာ Maligrand ကဆရာ Lancelot ကိုမြင်သွားခဲ့တယ် He hit the other knight head with his sword because he had no helmet သူကတခြားဘယင်သူရဲ့ကောင်းတွေကိုသူရဲ့စဝါနဲ့တိုက်ခိုက်ခဲ့တယ်ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူမှာ helmet မရှိဘူး but Lancelot jam ဒါပေမဲ့ Lancelot ကjam away ခုန်ထွက်သွားခဲ့ and cut Sir Maligrand's helmet into Sir Maligrand ရဲ့ helmet ကိုနှစ်ချမ်းကွဲအောင်လို့ဒီဖြတ်လိုက်တာပေါ့အဲ့လိုမျိုးတိုက်လိုက်တာနှစ်ချမ်းကွဲသွားတယ် and Sir Maligrand fell to the ground and dead အဲ့မှာဒီ Sir Lancelot ကSir Maligrand ရဲ့ခေါင်းကိုတိုက်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဒီခေါင်းမြကြီးပေါ်လိုက်လက်ကျသွားပြီးတော့တည်သွားတယ်အဲ့နေရာမှာအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ Sir Tree String ပြီးတော့မှာเนาะဒီစာကြည့် chapter ကပြီးတော့မှာနောက်တစ်နေ့ဆိုရင်လည်းပြန်ဆိုရင်နောက် chapter လာမသိဘူးone day the king of ဒါပါလေLioness လာမသိနားလေနော်သူက longness လို့လည်းဟုတ်ရဲ့နားလေကြည့်လိုက်အောင်နားလေ Okay Lioness ဟုတ်ပြီနော် Lioness ly ဆိုတော့ ly1 ဆိုတော့ lion ကို Lioness Lioness one day the king of Lioness ဒါ Lioness ဆိုတာဘုရင်ပေါ့ went into the woods because he wanted to catch animals he made a long journey and at the end of the day he could not find the road home his queen waited in their castle but he did not come back. Where is the king? She thought.
He knows that I'm going to have a child. So the queen went out into the woods and looked for the king. She worked a long way and began to feel very tired. In the evening, she slept under the tree. There her baby boy was born. I'm going to die, she thought. I'm very ill. She took the baby in her arms. Oh, my little son, cried the queen. I will give you the name Trist- Tristram. Okay, Tristram. It means sad. And I'm sad, Tristram, no? I'm sad. I know I'm not going to live, but you, my dear child, will be a brave knight when you are a man. The, the king found a way back to his castle, but the queen was not there. His men went into the woods and looked for her. They found the queen and the child under the tree and took them back to the castle. The queen told the king baby names and then she died. For many days, the king did not speak or eat. He will die too, people said, and the little boy Tristram will be our king. But after a long time, the king began to enjoy life again. ဒီစာပိုက်လေးကိုခဏလောက်ပြန်ဖတ်ကြည့်မယ်နော် ဟုတ်တယ်ဖတ်ပြီးသွားပြီ Okay, so one day the king of lioness went into the woods because he went to catch animals. အဲ့မှာဘယင် lioness ကတစ်တော်ထဲကိုသွားတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတော်လိုက်မဲလိုက်ချင်လို့ He made a long journey သူတော်တော်လေးရှည်တဲ့ခရီးတစ်ခုကိုသွားခဲ့တယ် and at the end of the day he could not find the road home ဒီမှာနောက်ဆုံးရက်ကြတော့ဒီသူအိမ်ပြန်ဖို့လမ်းကိုရှာမတွေ့ခဲ့ဘူး His queen waited in their castle but he did not come back သူ့ရဲ့ဘီမက castle မှာစောင့်နေဒါပေမဲ့သူပြန်လာခဲ့ဘူးပေါ့ Where is the king she thought ဘယ်ရောက်နေလဲသူမတွေ့ခဲ့ He knows that I'm going to have a child သူသိတယ်ငါမှကလေးရတော့မယ်ဆိုတာသူသိတယ် so the queen went out into the woods and looked for the king ဒါကြောင့်မလို့ဘီမကဘီကိုရှာဖို့ရတစ်တော်ထဲကိုသွားခဲ့တယ် She worked a long way and began to feel very tired သူမအလွန်လေးရှိတဲ့ခရီးတစ်ခုကိုလမ်းလျှောက်ပြီးတော့သွားခဲ့တာ began to feel very tired စပြီးတော့တော်တော်လေးပင်ပန်းလာတယ် In the evenings she slept under the tree ညနေဆောင်ရောက်တော့ဒီတစ်ပင်ရဲ့အောက်မှာသူမအိပ်ခဲ့တယ် There her baby boy was born အဲ့မှာသူ့ရဲ့ယောက်ျားလေးသားလေးကမွေးဖွားခဲ့တယ်အဲ့အန်တာတစ်ပင်အောက်မှာ I'm going to die she thought သူတည်တော့မယ်ဆိုပြီးတော့သူထင်ခဲ့တယ် I'm very ill သူအရန်ဖျားနေခဲ့တယ်She took the baby in her arms သူမသူ့ရဲ့ကလေးကိုသူ့ရဲ့လက်မောင်းထဲမှာကင်ထားခဲ့တယ် Oh my little sons cried the queen သူမဒီနေရာမှာဆိုရင်ငိုတာဖြစ်သွားပြီအဲ့လိုမျိုးအမကလေးလေးဆိုပြီးတော့သူပြောခဲ့တယ်အော်ပြီးတော့ငိုခဲ့တယ်ပေါ့ I will give you the name Tristram
Tristram string မဟုတ်ဘူး stram Tristram ဆိုပြီးတော့နာမည်ပေးလိုက်တယ် it means set ဝင်နေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ် Tristram ဆိုတာကြတော့ stram ဆိုတာကြတော့ and I'm set သူဝင်နေနေရပေါ့ I know I'm not going to liveမဟုတ်ဘူးဒီမှာဆိုရင် life ဖြစ်သွားပြီဘာလို့ဆိုတော့အသက်ရှင်တာကိုကြတော့ live နေထိုင်တယ်ဆိုပြီးအဲ့လိုပြောလို့မရဘူး live life ဆိုပြီးတော့ပြောရတာဆိုတော့ဒီမှာငါအသက်ရှင်မှာမဟုတ်ဘူးပေါ့ but you my dear child will be a brave knight when you are a man ဒါပေမဲ့ဒီကလေးလေးကကြတော့နောက်ပိုင်းကြလို့ရှိရင်လူကြီးဖြစ်လာလို့ရှိရင်ဒီရဲရင်နဲ့သူရင်ကောက်တယောက်ဖြစ်ရမယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးသူဟာသူပြောလိုက်တယ် The king found a way back to his castle but the queen was not there ဘုရင်ကသူ့ရဲ့လမ်းကိုတွေ့သွားပြီဒါပေမဲ့ဘုရင်မကအဲ့မှာမရှိတော့ဘူး His men went into the woods and looked for her သူ့ရဲ့လူတွေကတောထဲကိုဝင်ပြီးတော့သူမကိုရှာခဲ့တယ် They found the queen and the child under the tree and took them back to the castle သူတို့ကရှာတွေ့တာနဲ့another tree တစ်ပင်အောက်မှာဘုရင်မနဲ့ကလေးတွေကိုတွေ့ခဲ့တယ် and took them back to the castle ရဲတိုက်စီကိုပြန်ပြီးတော့ခေါ်လာခဲ့တယ် The queen told the king baby name and then she died ဘုရင်မကသူ့ရဲ့ကလေးရဲ့နာမည်ကိုပြောခဲ့တယ်ဘုရင်ကိုပြောခဲ့တယ် and then ဒါပြီးရနဲ့သူမတည်သွားခဲ့တယ်ဆိုတော့ for many days ရက်ပေါင်းများစွာကြာတဲ့အချိန်မှာ the king did not speak or eat for many days ဆိုရက်ပေါင်းများစွာအကြာလို့ပြောရနော် for many days ဘုရင်ကဘာမှလည်းမစားခဲ့ဘူးဘာမှလည်းမတောက်ခဲ့ဘူးစကားလည်းမပြောဘူး he will die too သူလည်းတည်တော့မှာဘုရင်မမရှိတော့သူလည်းစိတ်မကောင်းဖြစ်ပြီးတော့သူလည်းတည်တော့မှာ people said လူတွေကပြောကြတယ်အဲ့လိုမျိုးဘုရင်လည်းတည်တော့မယ်ဆိုပြီးတော့ပြောကြတယ် and the little boy Tristram will be our king ကလေးတေးလေးငါတို့ရဲ့ဘီဖြစ်လာလိမ့်မယ်ပေါ့ but after a long time the king began to enjoy life again ဒါပေမဲ့နည်းနည်းကြာတဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့ဘဝကိုပြန်ပြီးတော့ကြည်နပ်သွားတယ်ပေါ့ဘီကအဲ့လိုမျိုးမေလူလီပါဖြစ်သွားတယ်ပေါ့အဲ့ဒီနည်းနည်းကြာတဲ့အချိန်မှာကျတော့so the next one ကကြတော့ 7 years later the king of lioness married again and the new queen had a son. She loved her sons very much, but she did not like Tristram, the son of her husband's first wife. One day, the queen thought of a plan. She made a drink for Tristram but put some poisons in it. He will think it is wine. She thought. But when he drank it, he will die. She put the glass on the table, ready for Tristram. Everything is ready, she thought. Good. But the queen's sons came into the room before Tristram. He was very thirsty, and he drank from the glass. Then he fell on the floor and died. The queen tried to kill Tristram a second time. Again, she poured some poisons into his drink. She put the glass on the table and again waited for Tristram. This time, the king came into the room. He put his hand out to the glass of wine, but the queen cried, "Do not drink it." The king suddenly remembered his second son. There were spices in his drink. Then he understood the queen's evil plan. You wanted to kill Tristram, but your son drank the poisons. So you tried to kill Tristram again, but I nearly drank it. The king was very angry. Make a fire, take the queen and put her in it. He shouted to his men. But when the fire was ready, Tristram came to his father. He fell down at his father's feet. Father, do not do this. Take your wife back. Love her, and she will love you. She hates me, so send me away. Then you will be happy again. So Tristram went to live with his father's brother, Mac. Mac was king of Cornwall. He loved Tristram, and Tristram loved his uncle. He was happy there. When he arrived there, Tristram was a boy. 10 years later, he was a strong, brave man. ဒါလေးကိုတစ်ချက်ဖတ်မယ်နော် ဟုတ်တယ်ဟုတ်
ကျဲဖတ်ပြီးသွားပြီ Okay. 7 years later, the king of lioness I married again. ခုနှစ်နှစ်ကြာပြီးတဲ့အချိန်မှာဘုရင်ကဒီ lioness ဆိုတဲ့ဘုရင်ကပြန်ပြီးတော့ married လက်ထပ်ခဲ့တယ် and the new queen ဘုရင်မအသစ်တစ်ယောက်နဲ့ပေါ့ had a son ပြီးတော့သားတစ်ယောက်လည်းရခဲ့တယ် she loved her sons very much သူကသူ့သားအရင်ချစ်တယ် but she did not like Tristram ကိုမကြိုက်ဘူး the sons of her husband first wife သူအဲ့ဒီ Tristan ကကြတော့သူ့ရဲ့အရှိအိမ်ထောင်ကကလေးဖြစ်နေလို့မကြိုက်ဘူး one day the queen thought of a plan ဘုရင်မက plan တစ်ခုချလိုက်တယ် she make a drink for Tristram and put some poison in it Tristan အတွက်သူကဒီတောက်စရာတစ်ခုခုလုပ်ပြီးတော့အဲ့ထဲ poison အဆိပ်တွေထည့်ထားတယ် poison ဆိုတာအဆိပ်နော် he will take it is wine သူကဒီဟာကို wine လို့ထည့်လိုက်မယ်ပေါ့သူမအဲ့လိုမျိုးတွေးခဲ့တယ် but when he drinks it ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာကိုသူတောက်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ he will die သူသေလိမ့်မယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုး plan တွေချလိုက်တယ် she put the glass on the table အဲ့ဒီသူမကglass ကို table စပွဲပေါ်မှာထားလိုက်တယ် ready for Tristram Tristram အတွက် ready ဖြစ်သွားပြီ everything is ready she thought good အကုန်လုံးကအဆင်ပြေပဲသူကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့သူမကအဲ့လိုမျိုးကောက်ချက်ချလိုက်တယ် but the queen's sons came into the room before Tristram အဲ့မှာဘုရင်မရဲ့သားက Tristram ထက်အရင်သူအဲ့ခန်းထဲဝင်လာခဲ့တာ he was very thirsty and he drank for the glass သူကအရန်ကိုရေစာနေပြီးတော့အဲ့ glass ကိုတောက်ခဲ့တယ် then he fell on the floor and died သူကအဲ့ဒီကျမ်းမြေပေါ်မှာလဲကျခဲ့ပြီးတော့တည်သွားခဲ့တယ် the queen tried to kill Tristram a second time ဘီမကအဲ့ဒီ Tristram ကိုတပ်ဖို့ကြိုးစားဒုတိယတစ်ကြိမ်တပ်ဖို့ကြိုးစားခဲ့တယ် Again, she put some poisons into his drink. တခါထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီတောက်စရာခွက်ထဲကိုစိတ်တွေတခါထပ်ထည့်ခဲ့တာ She put the glass on the table and again waited for Tristram. အဲ့မှာသူမကအဲ့ဒီ table ထဲကိုအဲ့ဒီဖန်ခွက်ထဲကို table ပေါ်မှာထားပြီးတော့Tristram တောက်ဖို့အတွက်စောင့်နေခဲ့တယ် This time the king came into the room. အဲ့ဒီချိန်မှာကျတော့ဘုရင်ကအဲ့ဒီခန်းထဲဝင်လာခဲ့တယ် He put his hand out to the glass of wine သူကအဲ့ဒီခွက်ကိုကန်လိုက်တယ်ကန်ပြီးတော့မတင်လိုက်တယ်ပေါ့ but the queen cried do not drink it ဘုရင်မကအော်လိုက်တယ်အဲ့မှာဆိုရင်ငိုတာမဟုတ်ဘူးနော်အော်တာ do not drink it အဲ့လိုမျိုးမတောင်းနဲ့ဆိုပြီးတော့အော်လိုက်တယ်အဲ့မှာ the king suddenly remember his second sense အဲ့မှာဘုရင်ကသူ့သားအဲ့ဒီသူ့သားအကြောင်းကိုအဲ့ဒီဖြစ်ပျက်ကိုရုတ်တရက်သတိရလာတယ် There was poison in his drink အဲ့မှာဒီထဲမှာစိတ်ရှိနေပြီပေါ့ Then he understood the king evil plan the queen evil plan သူကအဲ့ဒီဘုရင်မရဲ့မကောင်းတဲ့ plan ကိုသူနားလည်သွားခဲ့တယ် You wanted to kill Tristram but your son drank the poisons နင် Tristan ကိုတောက်ဖို့ကြိုးစားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့နင်သားကအဲ့ဒီဟာကိုအစိတ်ကိုတောက်ခဲ့တယ် So you try to kill Tristan again ဒါကြောင့်မလို့နင် Tristan ကိုနောက်တစ်ချိန်တောက်ဖို့ပြန်ပြီးတော့ကြိုးစားတယ် But I nearly drink it ဒါပေမဲ့ငါတောက်လို့နေပါဖြစ်သွားခဲ့တယ် The king was very angry ဘုရင်ကအတော်တော်လေးစိတ်တူသွားတယ် Make a fire မီးရှို့လိုက်ပေါ့မီးရှို့ပြီးတတ်မှာဘုရင်မကိုအဲ့လိုမျိုးမီးလုပ်လိုက်ဆိုပြီးတော့ Take the queen's and put her in it he shouted to his men ဘုရင်မကိုခေါ်ပြီးတော့အဲ့ထက်ကိုထက်လိုက်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးဘုရင်ကသူ့ရဲ့လူတွေကိုអော်လိုက်တယ် You wanted to kill but when the fire was ready ဒါပေမဲ့ဒီမီးက ready ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာ Tristram came to his father Tristram ကသူ့ရဲ့အဖေစီကိုလာခဲ့တယ် He fell down at his father's feet အဲ့မှာသူ့ရဲ့အဖေရဲ့ခြေထောက်မှာသူလဲချခဲ့ပေါ့လဲချလိုက်တာတမင်သက်လဲချတာ Father do not do this ဒီလိုမလုပ်နဲ့ပေါ့ Take your wife back နင့်ရဲ့မိန်းမကိုပြန်ခေါ်လိုက် Love her သူမကိုချစ်ပါ But and she will love you သူမကလည်းနင့်ကိုချစ်လိမ့်မယ် She hates me သူမကသူ့ကိုပဲမုန်းနေတာ So send me away ဒါကြောင့်မလို့သူ့ကိုပဲအဝေးကိုပို့လိုက်ပါဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးပြောတယ် Then you will be happy again ပြီးရင်နင်ပို့ပြီးတော့နင့်မိသားစုနဲ့အတူပို့ပြီးတော့ပျော်ရွှင်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ဘီရင်ကိုသူ့ရဲ့သားကအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ် Tristram က So Tristram went to live with his father brother သူ့အဖေရဲ့အကိုနဲ့ Mark ဆိုပြီး Mark လို့ခေါ်တဲ့သူ့အဖေရဲ့အကိုနဲ့အတူတူနေဖို့ထွက်သွားခဲ့တယ်
Mark was the king of Cornwall. Cornwall ဆိုတဲ့မြို့ရဲ့ဘုရင် He loved Tristram and Tristram loved his uncle. သူက Tristram ကိုအရင်ချစ်ပြီးတော့ Tristram ကလည်းသူ့ရဲ့ uncle ဦးလေးကိုအရင်ချစ်တယ် He was happy there. သူကအဲ့မှာပြောတယ် When he arrived there, Tristram was a boy. သူအဲ့ဒီချိန်ရောက်တဲ့ချိန်မှာTristram ကကောင်လေးတယောက်ဖြစ်နေပြီပေါ့ Some years later, he was a strong brave man. အဲ့မှာနည်းနည်းကြာတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီ uncle နဲ့ပဲသူနေပြီးနည်းနည်းကြာတဲ့အချိန်မှာ strong brave man တန်မာပြီးတော့ရဲရင်းနဲ့လူတယောက်ဖြစ်လာခဲ့တယ်ကျွန်တော်နောက်ထပ်တစ်ပိုက်ကဒီဟာကိုနှစ်ပိုက်ပေါင်းဖတ်မယ် The king of Ireland The king of Ireland also had a son Sir Marhaus. Nobody could fight him and win. One day, Sir Marhaus came across the seas to King Mark Castle. I'm the best and strongest knight in Ireland. Send a knight to me, and I will fight him. You will see. Then you will see. No one of King Mark's knights wanted to fight Sir Marhaus. Then Tristram went to his uncle and said, I'm not a boy now, I'm a man. Make me a knight and send me. I can fight Sir Marhaus and win. King Mark thought for a long time, I do not want to send you, but the other knight will not fight him, he said. So the king made his brother send Tristram. A knight and Tristram got ready for the fight. Many people came and watched the two men. They fought with their swords all day. Sir Marhaus was strong, but he was older than Sir Tristram. He was not as quick on his feet. He could not hit Tristram. The sun was hot, and Sir Marhaus started to feel tired. Tristram's sword cut through Sir Marhaus' helmet and killed him. His men took the dead man away to his ship. Sir Marhaus also wounded Tristram badly in the fight, and the young man was very ill. There was poison in the wound. Nobody could make Sir Tristram wound better. After some time, an old woman came and looked at it. She said, the poisons in this wound came from Ireland. Send your knights there and somebody will make him better. ဒီစာပိုက်ကိုအရင်ခဏလေးကြည့်မယ်နော် ပြန်စမယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ဖတ်ပြီးပါ So the kings of Ireland ဒါတွေကလေတယောက်ပြီးတယောက်ဖြစ်နေရသေးလားအဲ့မှာနောက်ပိုင်းမှာဘယ်လိုမျိုးဆက်သွားမလဲဆိုတာတော့စိတ်ဝင်စားစရာပဲဆိုတော့ the kings of Ireland also had a sons မှာ Ireland ဆိုတဲ့မြို့ရဲ့ဘုရင်ကလည်းဘေးမှာလည်းအဲ့ဒီသားတယောက်ရှိတယ် Sir Marhaus nobody could fight him အဲ့ဒါကို Sir Marhaus လို့ခေါ်တယ်
and win ဘယ်သူမှအဲ့ဒီ Sir Marhaus ကိုတိုက်လို့လည်းမနိုင်ဘူးအဲ့လိုမျိုး One day Sir Marhaus came across the seas of King Mark Castle King Maria Castle ကိုကျူးကျော်လာခဲ့တယ် I'm the best and strongest knight in Ireland သူက Ireland မှာအတော်ဆုံးနဲ့အတန်မာဆုံးဒီသူရဲကောင်းတယောက်ပဲပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ် Send the knight to me and I will fight him then you will see အထက်မတ်ကိုစိန်ခေါ်တာပေါ့ပြီးတော့သူ့စီကိုတဲ့သူရဲကောင်းတယောက်ကိုစိတ်ထော်လိုက်တဲ့ငါသူ့ကိုတိုက်မယ်တဲ့ပြီးရင်ညင်ကြည့်လိုက်တဲ့အဲ့လိုမျိုးပြောတယ် not one of King Mark knight wanted to fight Sir Marhaus ဘယ်သူမှ Sir Marhaus ကို Marhaus ကိုမတိုက်ချင်ဘူးဒီ Kate Maria ဘယ်သူရဲကောင်းကောင်းမှမတိုက်ချင်ဘူးဒါပေမဲ့အကုန်လုံးသိနေကြတယ် Sir Marhaus ကဘယ်သူကိုမဆိုတိုက်လို့နိုင်တယ်ဆိုတာမျိုးသိနေကြလို့မတိုက်ချင်ပေါ့ Then Tristram went to his uncle and said Tristram ကသူ့ရဲ့ uncle စီကိုသွားပြီးတော့ပြောခဲ့တယ် I'm not a boy now ငါကလူကလေးတယောက်မဟုတ်တော့ဘူးကောင်လေးတယောက်မဟုတ်တော့ဘူးကျွန်တော်ကောင်လေးတယောက်မဟုတ်တော့ဘူး I'm a man သူလူကြီးဖြစ်နေပေါ့ make me a knight ငါ့ကိုသူရဲကောင်းဖြစ်ခွင့်ပေးပါအဲ့လိုမျိုးပြောတာနော် and send me ငါ့ကိုဆေးလို့လိုက်ပါဒီ Marhaus ကို Sir Marhaus ကို I can fight Sir Marhaus and win ငါ Sir Marhaus ကိုတိုက်နိုင်တယ်ပြီးရင်ငါနိုင်လိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ်သူ uncle ကို so King Mark thought for a long time King Mark ကတနေ့ကြာသူစဉ်းစားနေခဲ့တယ် I do not want to send you ငါနေကိုမလွှတ်ချင်ဘူးပေါ့ but the other knights will not fight him ဒါပေမဲ့တခြားသူရဲကောင်းတွေကတိုက်မှာမဟုတ်ဘူး he said သူကပြောလိုက်တယ် so the king made his brother send Tristram အမဘယင်ကသူ့ရဲ့သူ့ကိုပဲဆေးလော့လိုက်ရတယ် Tristram ကိုပဲ a night and Tristram got ready for the fight Tristram ကလည်းတိုက်ဖို့အတွက်အဆင်သင့်ဖြစ်နေခဲ့တယ် Many people came and was the two men လူတော်တော်များများကလာကြတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ Tristram နဲ့ Sir Marhaus နဲ့ဘယ်သူနိုင်မလဲဆိုတာသိချင်လို့ They fought with their swords all day ဒီနေ့လုံးတိုက်နေခဲ့တယ်သူတို့ရဲ့ swords တွေနဲ့ Sir Marhaus was strong but he was older than Sir Tristram သူက Sir Tristram ထက်တော့နည်းနည်းကြီးတယ်he was not as quick on his feet Sir Tristram ကလူငယ်ဆိုတော့နည်းနည်းမြင်တာပေါ့နော် he could not hit Tristram ကိုသူမတိုက်နိုင်ဘူးအဲ့တော့သူရဲ့ Tristram ကလည်းTristram လောက်အဲ့ဒီသူ့ခြေထောက်ကြီးမမြင်ဘူး the sun was hot နေရလည်းတအားပူတယ်and Sir Marhaus started to feel tired. Sir Marhaus ကနည်းနည်းလေးပင်ပန်းလာပြီး Tristram's sword cut through Sir Marhaus' helmet and killed him. Tristram ရဲ့ sword က Sir Marhaus ရဲ့ helmet ကိုဒီဖြတ်လိုက်ပြီးတော့အဲ့ဒီ Sir Marhaus ကိုဖြတ်လိုက်တယ် his men took the dead man away to his ship. သူ့ရဲ့လူတွေကဒီသူ့ရဲ့တင်မိုးစီကိုအဲ့ဒီ dead body ကိုတည်သွားတဲ့ body ကိုယူလာခဲ့တယ် Sir Marhaus also wounded Tristram badly in the fight Sir Marhaus ကလည်းသူမသိခင်မှာ Tristram ကိုတော်တော်လေးဒဏ်ရာရစေခဲ့တယ်အဲ့ဒီတိုက်ခိုက်မှုမှာပေါ့ and the young man was very ill Tristram လေးကတော်တော်လေးနေမကောင်းဖြစ်နေခဲ့တယ် there were poisons in the war ပြီးတော့ဒဏ်ရာမှာလည်းအဆိပ်တွေရှိနေတာ nobody could make Sir Tristram war better ဘယ်သူမှ Sir Tristram ရဲ့ဒဏ်ရာကိုပိုကောင်းအောင်မလုပ်နိုင်ဘူး after some time an old woman came and looked at it မမအိုကြီးတယောက်ကဒီအဲ့ဒီ Tristram စီကိုလာပြီးတော့လာကြည့်ခဲ့တယ်ပေါ့ she said the poisons in this wound came from Ireland ဒီ poisons က Ireland ကနေပြီးတော့လာတယ် send your knight there and somebody will make him better အဲ့ဒီ Ireland ကိုသွားပြီးတော့ဖြည့်ဆည်းသွားယူခိုင်းမှာပေါ့တယောက်ယောက်ကိုလှုပ်လိုက်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဒဏ်ရာကိုအဲ့ဒီ Tristram ကပို့ပြီးတော့ကျမလာလိမ့်မယ်ဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ်ဆိုတော့ another bite ကကျတော့ဒီတစ် bite ပေါ့နော် so King Mark sent Sir Tristram in the ship to Ireland. Sir Tristram used another name because he killed the sons of the King of Ireland. On the ship, Sir Tristram looked out at the green sea water. Birds flew in the skies. He took his harps and began to play the songs. He played the harp very beautifully when his ship came near Ireland. The king heard the sounds of the music. He asked Tristram to his castle because he wanted to his daughter to play the harp.
Where did you get that wand? The King of Ireland asked. Some bad man followed me on my journey, said Tristram. He could not tell the king about his fight with Sir Mahes. I will ask my daughter. I yeah, sorry. Nali, no? အဲ့ဒါ ice law လို့ဖတ်ပါ I saw ထုတ်ဖတ်ရမယ်။ခဏခဏကြာရင် e စောဆိုမျိုးဖြစ်နေမှာဆိုလို့ I sold. Okay, I sold to make your one better. Then will you teach her to play the harp? Yes, sir, said Tristram. The king told his daughter about his idea. I will be a good student, father, said Isolde. She carefully cleaned the wood and stayed near Tristram's bed for many days and nights. Then he was well again. Tristram taught Isolde the harp. She enjoyed playing it and learned well. Well, they were very happy. Tristram liked Isolde very much and she liked him too. ဆိုတော့ဒီဟာလေးကိုတစ်ချက်ဖတ်ကြည့်မယ်နော် ရှင်းဖတ်ပြီးပါပြီ Okay ဒီထဲမှာစလုံးမအသစ်တစ်ခုတွေ့လိုက်တယ် harp ဒါက sound ကိုပြောတာနော် sound တည်ရနော် so King Mark က sent Sir Tristram Sir Tristram go in a ship to Ireland ကိုသွားတဲ့ ship စီကို Tristram ကိုပို့လိုက်တယ်စကန်ရကိုလေ Sir Tristram used another name Tristram ကနောက်ထပ်နာမည်တစ်ခုသုံးလိုက်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူကအဲ့ဒီဘုရင်ကိုအဲ့ Ireland ကဘုရင်ကိုတတ်ခဲ့တယ်လေbecause he killed the sons of the kings of Ireland. On the ship, Sir Tristram looked out at the green sea's water. ဒီမှာပေါ်မှာ Sir Tristram က look out at the green sea water. ဒီထွက်ကြည့်လိုက်တယ်ပေါ့ green sea water ဆိုတာစိမ်းအောင်တောက်နေတာဒီရေနက်လို့ပေါ့နော်အဲ့ဒီဘာကိုထွက်ကြည့်ခဲ့တယ် birds flows in the sky ငှက်တွေကဒီကောင်းကင်ဘက်မှာပြတ်သန်းနေခဲ့တယ်He took his harps and began to play the songs. သူကသူ့ရဲ့ song ကိုထုတ်ပြီးတော့တချင်းတစ်ပုတ်တီးလိုက်တယ် He played the harp very beautifully. တော်တော်လေးကိုလှပတယ်ပေါ့တာရတယ်ပေါ့သူတီးလိုက်တဲ့ song တန်က When his ship came near Ireland သူ့ရဲ့သင်္ဘောက Ireland ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာ The king heard the sounds of the music. ဘုရင်ကကြားလိုက်တယ်ဒီ music တရန်ကိုထူတာတဲ့ music ကြံတန်ကိုကြားလိုက်တယ် He asked Tristram to his castle သူက Tristram ကိုသူ့ရဲ့ castle ကိုလာဖို့ခေါ်ခဲ့တယ်ပေါ့ because he wanted his daughter to play the harp ဘာလို့လဲဆိုတော့သူ့ရဲ့သမီးကိုလည်းအဲ့ဒီ sound ကိုတီးတက်စေချင်လို့ Where did you get that wrong အဲ့မှာဘုရင်ကစပြီးတော့မေးလိုက်တယ်ဒီတရားဘယ်ကနေရလိုက်တယ်လဲဆိုပြီးတော့အဲ့လိုပြောလိုက် The kings of Ireland asked အဲ့ဒီIreland မှာနောက်ထပ်တက်နေတဲ့ဘုရင်တွေမှာပေါ့ Some bad man followed me on my journey said Tristram အဲ့မှာတချို့လူမကောင်းတဲ့လူတချို့ကသူ့ကိုတိုက်လိုက်တယ်ပေါ့သူရဲ့ခရီးတစ်ခုမှာ said Tristram ကအဲ့လိုပြောလိုက်တယ် He could not tell the king about his fight with Sir Mahes ဘာလို့လဲဆိုတော့သူက Sir Mahes စီဘုရင်ကိုမသိစေချင်ဘူး Sir Mahes နဲ့ဒီတက်ခဲ့ရတယ်ဆိုတော့ဘုရင်ကိုမသိစေချင်ဘူး I will ask my daughter I thought သူက
သူ့ရဲ့သမီးကိုမေးလိုက်မယ်ပေါ့ Isos လို့ခေါ်တဲ့သူ့ရဲ့သမီးကိုမေးကြည့်မယ်ပေါ့ to make your wound better နင်းရဲ့ဒဏ်ရာကိုပြန်ပြီးတော့တက်တာလာစေဖို့ then will you teach her to play the harp ပြီးတော့နင်းသူမကိုအဲ့ဒီစောင်းတီးတာသင်ပေးရမယ်ဆိုပြီးပြောလိုက်တယ် Yes sir said Tristram ကဟုတ်ပြီဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ် The king told his daughter about his idea ဘုရင်ကသူ့ရဲ့ idea ကိုသူ့ရဲ့သမီးကိုပြောပြလိုက်တယ် I will be a good student father said Isolde ကအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ်ဒီကျောင်းသူကောင်တယောက်ဖြစ်ရမယ်ဆိုပြီးအဲ့လိုပြောလိုက်တယ်ဒါဆိုတော့သူတင်နာနေမှာပေါ့ဒီဆေးပညာတင်နာနေမှာပေါ့နော် She carefully cleaned the wounds and stayed near Tristram's bed for many days သူ Tristram ရဲ့ဒဏ်ရာကိုဖြစ်တကူတက်တက်ဆင်ပေးပြီးတော့အဲ့ဒီ Tristram ရဲ့အိယာဘေးမှာရက်ပေါင်များစွာသူနေခဲ့တယ် and days and nights နေ့ရောညရောသူစောင့်ကြည့်နေခဲ့တယ်ပေါ့ Then when he was well again သူပြန်ကောင်းလာတဲ့အချိန်မှာ Tristram taught Isolde the harp Tristram က Isolde ကိုဒီစောင်းတီးတာကိုသင်ပေးရတယ် She enjoyed playing it and learned when သူမကလည်းအဲ့ဒီဟာကိုတော်တော်လေးသဘောကျပြီးတော့ကောင်းသင်ခဲ့တယ် They were very happy သူတို့အရန်ကိုပြောခဲ့တယ် Tristram liked Isolde very much and she liked him too Tristram က Isolde ကိုတော်တော်လေးသဘောကျပြီးတော့သူမကလည်းသူ့ကိုပြန်ပြီးတော့သဘောကျတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါတစ်ခုကဒီနာအရာဖတ်နော် Isolde knew another knight his name was Sir Palamedes လို့ခေါ်မယ်နော်နာမည်ဆိုတော့Isolde knew another knight his name was Sir Palamedes He loved Isolde and wanted to marry her. He asked her again and again. She did not like him, but he did not listen to her. One day, there was a big fight between the great men and knights in the country. A lot of people watched this fight. The knights were on the horses with swords in their hands. Sir Palamedes wanted to fight. He had a black helmet and black clothes. And he sat on a black horse. Tristram had a white helmet and white clothes and a white horse. The two knights began to fight. Sir Tristram moved quickly and hit Sir Palamedes with his sword. The black knight fell off his horse onto the ground. Then Tristram stopped over him with his sword. Leave here. Do not speak to Isolde again, or I will kill you, he cried. ဆိုတော့ဒီစာပိုက်လေးကိုခဏလေးဖတ်ကြည့်မယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ share ဖတ်ပြီးသွားပြီ Okay so Isolde knew another knight Isolde ကနောက်ထပ်သူရဲ့ကောက်တစ်ယောက်ကိုလည်းတည်တယ် His name was Sir Palamedes လို့ခေါ်တယ် He loved Isolde and wanted to marry her အဲ့ဒီ Sir Palamedes ဆိုတဲ့တယောက်က Isolde ကိုသဘောကျပြီးတော့သူ့ကိုလက်ထပ်ချင်နေတာ He asked her again and again သူမကိုတစ်ခါပြီးထပ်ခါမေးရပေါ့ She did not like him သူမကအဲ့ဒီ Sir Palamedes ကိုမကြိုက်ဘူး but he did not listen to her ဒါပေမဲ့သူကသူမကိုနားမထောင်ဘူးသူမပြောတာနားမထောင်ဘူးဆိုလို့တာပေါ့နော် One day there was a big fight between the great men and knights in the country တရက်မှာတော့အဲ့ဒီမှာ Sir Palamedes နဲ့ဒီဟာလဲ Tristram နဲ့တိုက်ခိုက်မှုတွေတခုဖြစ်ခဲ့တယ်
A lot of people watch this fight. လူတော်တော်များများကအဲ့ဒီ fight ကိုလာကြည့်ကြတယ် The knights were on the horses with swords in their hands. သူရဲကောင်းတွေကမြင်းတွေပေါ်မှာရှိတယ်ပြီးတော့လက်နက်တွေနဲ့ in their hands သူရဲ့လက်တွေထဲမှာလက်နက်တွေရှိတယ် Sir Palamedes wanted to fight. အဲ့ဒီမှာ Sir Palamedes ကတိုက်ချင်ခဲ့တယ် He had a black helmet and black clothes and he sat on the black horse. သူ့မှာကြတော့အနက်ရောင် helmet နဲ့အနက်ရောင်အင်ဂျီတွေနဲ့ပြီးတော့အနက်ရောင်မြင်းစီထားတယ် Tristan had a white helmet, white clothes and a white horse. Tristan ကကြတော့အဖြူရောင် helmet ရှိတယ်အဖြူရောင်အင်ဂျီနဲ့အဖြူရောင်မြင်းစီထားတယ် The two knights began to fight Sir Tristan. သူရဲကောင်းနှစ်ယောက်ကစပြီးတော့ Sir Tristan ကိုစပြီးတော့တိုက်ခိုက်ခဲ့တယ်ပေါ့ Sir Tristan moved quickly. Sir Tristan ကနှိမ့်မြန်ရွှေ့လိုက်ပြီးတော့ hit Sir Palamedes with his swords. Sir Palamedes ကိုသူရဲ့ဓာတ်နဲ့တိုက်ခိုက်ခဲ့တယ် The Black Knight fell off his horse onto the ground. The Black Knight ကဒီမြင်းပေါ်ကနေပြုတ်ကျသွားတယ် Sir Palamedes ကိုပြောရနော် Then Tristan stood over him with his swords. Tristan ကသူ့ရဲ့အပေါ်မှာဒီရက်ခဲ့တယ်ပေါ့သူရဲ့ sword ကိုထောက်ပြီးတော့ဒီ Sir Palamedes ရဲ့ကိုယ်ပေါ်မှာရက်ခဲ့တယ် Leave here ဒီမှာပဲဟိုဖြစ်လိုက်ပေါ့ရှုံးပေးလိုက်လို့ပြောတာ Do not speak to Isot again or I will kill you he cried Isot ကိုထပ်ပြီးတော့စကားမပြောနဲ့တော့ငါနေ့ကိုတတ်မယ်ဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးအော်ပြောခဲ့တယ် After the fight, Sir Tristan went back to Cornwall. He told his uncle about Isot. So Isot is beautiful and kind. I can marry Isot and then the king of Ireland and I will be friends. It will be good for our two countries, King Mark said. Ask the king of Ireland for me. So Tristan went back to Ireland. King Mark went to marry. Will you give him your lovely daughters? I thought he is a good man and he will love her. Tristan says to the king of Ireland. Yes, it will be a good thing for this country and for Cornwall, answers the king of Ireland, and he sent Isot to King Mark. Tristan took Isot on his ship. He played beautiful songs on his harp for her. Tristan loved Isot and she loved him. I cannot marry you because you are going to marry King Mark, but he is a good man and he will love you well, said Tristan. After many days at sea, the ship came to Cornwall. I have to leave you now, dear Isot, Tristan said sadly. I'm going away to Camelot. I want to be a knight of the Round Table. I will fight for King Arthur, but please remember this. I'm your friend and I will always love you. When you want my help, I will come. ဟုတ်ပြီဒီစာပိုက်လေးကိုခဏလောက်ပဲကြည့်မယ်နော် Should be right. Okay. After the fight, ဒီတိုက်ခိုက်မှုကြီးအပြီးမှာ Sir Tristram went back to Cornwall. Sir Tristram က Cornwall ကိုပြန်သွားခဲ့တယ် He told his uncle about Isot. Isot အကြောင်းကိုသူ့ရဲ့ uncle ကိုပြောပြတယ် So Isot is beautiful and kind. I can marry Isot and then the king of Ireland and I will be friends. It will be good for our two countries, King Mark said.
အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီ being ကဒီ ISO ကိုလက်ထပ်ချင်သွားလားအဲ့လိုမျိုး so ISO ကလှပြီးတော့ကျင်နာတတ်တယ်လား I can marry ISO ကိုငါလက်ထပ်လို့ရတယ် then the king of Ireland and I will be friend အဲ့ဒီကျောင်းက being ကလည်းငါနဲ့တငယ်ချင်းဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့ it will be good for our two countries Tristan ကလည်းသူ့လက်ထပ်လို့မရဘူးလေဘာလို့လဲဆို Tristan ကအဲ့ဒီတော့က Sir Marhaus ကိုသူတို့တိုင်းပြည်ကလူတတ်ထားတာသူတို့တိုင်းပြည်ကသူ့ရဲ့ကောင်တတ်ထားတာဆိုတော့လက်ထပ်လို့မရဘူးဆိုတော့ Tristan ကအဲ့ဒီ ISO ကိုသူ့ရဲ့ angle ကိုပေးလိုက်တဲ့သဘောမျိုးဖြစ်သွားတာအဲ့မှာ as the king of Ireland for me အဲ့ဒီ Ireland ကဘီကိုငါ့ကိုပေးပြောငါ့အတွက်ပြောပေးပါပေါ့ so Tristan went back to Ireland ကိုတခါထပ်ပြောသွားပြီးတော့King Mark wants to marry will you give him your lovely daughter Isolde he is a good man and he will love her Tristan says to the king of Ireland အဲ့မှာဘီရင်သူ့ရဲ့ angle တွေကိုဘီရင်စီမှာတောင်းပေးရမိန်းကလေးကိုမှာ King Mark ကတော့နင်းရဲ့သမီးကိုလက်ထပ်ချင်နေရပေါ့နင်းရဲ့သမီးကိုသူ့ကိုပေးနိုင်မလား Isolde ကိုhe is a good man သူကလူကောင်းတစ်ယောက်ပဲ he will love her သူမကိုချစ်လိမ့်မယ်ဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုး Tristan ကဘီရင်ကိုသွားပြောတယ်Yes, it will be a good thing for this country and for Cold War. ဒါကငါတို့တိုင်းပြည်အတွက်ရောခိုးအတွက်ရောအကောင်းဆုံးပဲကောင်းတဲ့ဟာပဲဆိုပြီးတော့ answers the king of Ireland ဘီအဲ့ဒီ Ireland ကဘီကဖြေခဲ့တယ် and he sends Isos to King Mark သူက Isos ကို King Mark စီကိုပို့ခဲ့တယ် Tristan took Isos on his ship Tristan က Isos ကိုသူ့ရဲ့သင်္ဘောပေါ်မှာခေါ်လာခဲ့တယ် he played beautiful songs on his harp for her သူကအရန်ကိုတာယာတဲ့တချင်းတစ်ပုဒ်ကိုသူ့ရဲ့song ကိုသုံးပြီးတော့သူမအတွက်ကိုတီးပြခဲ့တယ် Tristan loved Isolde and she loved him Isolde ကို Tristan ကသဘောကျတယ်ချစ်တယ်ပြီးတော့သူမကလည်းသူ့ကိုပြန်ချစ်တယ် I cannot marry you because you are going to marry King Mark ငါနေ့ကိုလက်မထနိုင်ဘူးဒါဘာလို့လဲဆိုတော့နင်ကKing Mark ကိုလက်ထည့်ရမှာဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ် but he is a good man and he will love you well said Tristan ကပြောလိုက်တယ်သူကဒီသူ့ရဲ့ uncle King Mark ကကောင်းတယောက်ပေါ့သူနေကိုချစ်လိုက်မယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ် after many days at sea အဲ့ဒီတင်မပင်လယ်ထဲမှာနည်းနည်းကြာလာတဲ့အချိန်မှာကြာပြီးတဲ့နောက်မှာ the ship came to Cornwall the ship ကတင်မောကခူရိုးကိုရောက်သွားခဲ့တယ်လာခဲ့တယ် I have to leave you now dear Isolde ငါနေ့ကိုထားခဲ့ရတော့မယ် Tristan said sadly Tristan ကဝမ်းနည်းစွာနဲ့ပြောလိုက်တယ် I'm going away to Camelot ကိုငါသွားရမယ်ပေါ့ I want to be a knight of the round table ဘာလို့ဆိုတော့Tristan ကသူ့ရဲ့ညီမချက်လည်းဖြစ်မှာပေါ့နော်ဒီ round table ကြီးမှာသူရကောင်းတရားဖြစ်ချင်တယ်ပေါ့ I will fight for King Arthur ကိုအတွက်ငါတိုက်ခိုက်ပေးချင်တယ် but Please remember this. ဒါပေမဲ့ဒါကိုတော့မှတ်ထားပေးပါ I'm your friend. ငါကနင်းရဲ့တငယ်ချင်းပဲ and I will always love you. ငါနင်းကိုတသက်လုံးချစ်နေမှာဆိုပြီးအဲ့လိုပြောခဲ့တယ် When you want my help ငါရဲ့အကူအညီလိုတဲ့အချိန်ကြာလို့ရှိရင် I will come ငါနင်းစီကိုလာမယ်ဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးပြောခဲ့တယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ပိုက်က DT not duty or so Isolde married King Mark and he gave her many lovely things. But one day Sir Palomides suddenly arrived and carried Isolde away on his horse. Another knight went after him, and Sir Palomides fought him. Isolde ran away. She ran and ran through the woods. Night is coming, thought Isolde. Nobody will find me here in the dark wood. She sat down and cried. Then she saw the lake. I will jump into the water and die. Then that evil Sir Palomides cannot hurt me or take me away. Isolde stood by the lake and looked into the cold water. She heard the sounds of a horse and turned around. It was not Sir Palomides. It was another knight. Who are you? Asked Isolde. She was afraid. I'm Sir Arthur's. I'm Sir the Knight. Why are you here in the wood at night, Queen Isolde? Do not be afraid. Do not be afraid. I will not hurt you. I hope I can help you. I ran away from Sir Palomides. He went to take me away. Oh, please help me. It's dangerous for you here. Sir Arthur
said, "Come with me to my castle." Later that night, Sir Polymedy arrived at the castle of Sir Athos. Open the door, he shouted, but nobody answered. ဒီစာပိုက်လေးကိုအရင်ဖတ်ကြည့်မယ်နော် Okay, be right. Okay, so Isaac married Kinmert. Isaac got Kinmert ကိုပဲလက်ထပ်ခဲ့တယ် and he gave her many lovely things. သူကလည်းသူမကိုအရင်ကိုချစ်ဖို့ကောင်းတဲ့အရာတွေပေးတယ် but one day Sir Palamedes suddenly arrived and carried Isaac away on his horse. Isaac ကိုခေါ်လာခေါ်တာ Sir Palamedes က Isaac ကိုဒီသဘောကျနေခဲ့တယ်လို့လေအဲ့မှာလာခေါ်ပြီးတော့ဒီသူ့ရဲ့မြင်မို့ခေါ်သွားတယ် Another night went after him. တခြားသူရဲ့ကောင်တယောက်ကသူ့နောက်ကိုလိုက်ခဲ့တယ် Sir Palamedes fought him. Sir Palamedes ကသူ့ကိုတိုက်ခိုက်ခဲ့တယ် Isaac ran away. She ran and ran through the woods. Isaac ကအဝေးကိုပြေးထွက်သွားတယ် She သူမတစ်တော်ထဲကိုရောက်သွားတယ်ပြင်းပြင်းနဲ့ Night is coming. ညရောက်လာတယ် Through thoughts Isaac ကတွေးနေခဲ့တယ် Nobody will find me here in the dark wood. ဘယ်သူမှတော့ငါ့ကိုရှာတွေ့မှာမဟုတ်ဘူးဒီတောနယ်ထဲမှာ She sat down and cried. သူမထိုင်ပြီးတော့ငိုနေခဲ့တယ် Then she saw the lake. သူမဒီကန်တစ်ခုတွေ့ခဲ့တယ် I will jump into the water and die. ငါဒီရေထဲကိုကုန်ချပြီးတော့တတ်သိမယ်ပေါ့ Then that evil Sir Palamedes cannot hurt me and take me away. ပြီးတော့ Sir Palamedes အဲ့ဒီမကောင်းတဲ့ Sir Palamedes ကလည်းငါ့ကိုထိခိုက်အောင်လည်းလုပ်မှာမဟုတ်တော့ဘူးငါ့ကိုလည်းအဝေးကိုခေါ်တောင်းမှာမဟုတ်တော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးပြောခဲ့တယ် Isaac stopped by the lake and looked into the cool water. Isaac ကဒီကန်ဘေးမှာရပ်နေခဲ့ပြီးတော့ဒီကဲအေးနေတဲ့ရေကိုကြည့်နေခဲ့တယ်ပေါ့ She heard the sounds of horse. ဒါဒီအဲ့ဒီအချိန်မှာပဲဒီသူမကမြင်းရဲ့အတန်ကိုမြင်းတစ်ကောင်ရဲ့အတန်ကိုသူမကြားခဲ့တယ် and turned round. လှည့်ကြည့်ခဲ့တယ် It was not Sir Palamedes. Sir Palamedes ဆိုမဟုတ်ဘူး It was another night. နောက်ထပ်သူရဲ့ကောက်တယောက်ပဲ Who are you? နင်ဘယ်သူလဲ Isaac ကမေးခဲ့တယ် She was afraid. သူမကြောက်နေခဲ့တယ် I'm Sir Athos. ငါက Sir Athos လို့ခေါ်တယ်တဲ့ Answer the night. သူရဲ့ကောက်ကဖြေခဲ့တယ် Why are you here in the wood at night? Queen Isaac. ဘာလို့နေဒီတစ်တော်ထဲမှာညကြီးရှိနေရတာလဲဘယ်မှာ Isaac ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုပြောခဲ့တယ် Queen Isaac ဆိုတာဘယ်မှာ Isaac မဟုတ်ဘူးလားတဲ့အဲ့လိုပြောခဲ့တယ်နော် Do not be afraid. မကြောက်နဲ့တဲ့ I will not hurt you. ငါနေကိုဘာမှမလုပ်ဘူးတဲ့ I hope I can help you. ငါနေကူညီမနိုင်မယ်လို့ထင်တယ်တဲ့အဲ့လိုပြောခဲ့တယ် I ran away from Sir Palamedes. He went to take me away. ငါ Sir Palamedes နဲ့အတူကနေပြီးတော့စီကနေပြီးတော့ထွက်လာခဲ့တာ He went to take me away. သူကငါ့ကိုသူ့စီကိုအဝေးခေါ်သွားချင်နေတာအဲ့လိုပြောတယ် Oh please help me. သူကူညီမှာပေါ့Isaac ကအဲ့လိုမျိုးကူညီတောင်းခဲ့တယ် It is dangerous for you here. Sir Athos said. ဒါကနေအတွက်အန်ရရှိတယ်မဟုတ်အန်ရရှိတယ် Come with me to my castle. ဒီမှာမနေနဲ့သူ့စီကိုလိုက်ခဲ့ဆိုပြီးတော့ပြောတယ် Later that night
နောက်ပိုင်းအဲ့ညမှာပဲ Sir Polymedes arrived at the castle of Sir Adam. Sir Adam ရဲ့ castle စီရောက်လာခဲ့တယ် Open the doors တကားခွင့်လိုက်စမ်း He shouted သူအော်ခဲ့တယ် but nobody answered ဘယ်သူမှတော့ပြန်မဖြေခဲ့ဘူးပေါ့ Sir Polymedes ရောက်လာတာပြီးတော့ခါကျတော့Sir Tristram was on his way to Camelot when a man ran to him. Sir Polymedes saw Isolde away. He said, Tristan was very angry. He went back to cover quickly and looked for Isolde. He saw a knight on the ground in the woods. Sir Polymedes wanted meat in a fight, said the man. Tristan gave the brave knight a drink of water. Where did Isolde go? Sir Tristram asked the knight. I do not know, answers the knight. She ran away when she saw the fight. I have to find her, said Sir Tristram, and he jumped back on his horse. He came to the lake and looked at the ground. Isolde was here, he thought, and another person on the horse. I will follow them. After a short time, he came to the castle. Outside the castle was Sir Polymedes. Sir Polymedes saw Sir Tristram and fought him, but Sir Tristram was stronger. Tristram threw Polymedes off his horse and the evil knight fell onto the ground. Sir Polymedes stood up and pulled his sword out of his scabbard. Then Tristram got off his horse and took out his sword. The two men fought there in front of the castle. Isolde was inside the castle. She heard the noise of the fight and looked down for her window. Tristram is here, she cried. He will help me. She watched the fight. Polymedes fell again, and Tristram stood over him with his sword. No, shouted Isolde loudly. Do not kill him. Sir Adolph's men opened the castle doors and Isolde ran outside. Please do not kill him, kind Sir Tristram. He fought bravely. Send him to King Arthur and he will learn to be a good knight. Then he can fight for the king. I will do this for you, answered Tristram. So Sir Polymedes went to Camelot and learned to be a very good knight. တော့ဒီစာပိုက်လေးကိုအရင်တစ်ခြားလောက်ဖတ်ကြည့်မယ်နော်ဆိုတော့မတို့အချိန်နည်းနည်းလေးတောင်းပါဆိုလို့ဒီနားလေးမှာဆက်ဖတ်လိုက်ကြမယ်နော်Sir Tristram was on his way to Camelot. Sir Tristram က Camelot ကိုလာနေတာ when the man ran into him. ဒီလူတယောက်ကသူ့စီကိုပြေးလာနေတဲ့အချိန်မှာ Sir Polymedes took Isolde away, he said. အဲ့မှာအဲ့ဒီလူကပြောတယ် Sir Polymedes ကတော့ Isolde ကိုခေါ်သွားပြီပေါ့ပြလိုက်တဲ့အခါမှာ Tristram က very angry was very angry တော်တော်စိတ်ဆိုးသွားခဲ့တယ် He went back to cover သူ cover ကိုပြန်သွားပြီးတော့ quickly မြင်ပြန်သွားပြီးတော့ and look for Isolde ကိုရှာခဲ့တယ် He saw a knight on the ground in a wood အဲ့မှာသူရဲ့ကောက်တယောက်ကိုမြေကြီးပေါ်မှာတက်တော်ထဲမြေကြီးပေါ်မှာတွေ့ခဲ့တယ်ပေါ့ Sir Polymedes wounded me in a fight said the man Sir Polymedes ကငါသူ့ကိုတိုက်ခိုက်ခဲ့တယ်ပေါ့အဲ့ဒီတက်တော်ထဲကလူကပြောတယ် Tristram gave the brave knight
the very night a drink of water Tristan ကအဲ့ဒီသူရဲ့ကောင်ကိုရေတစ်ခွက်ပေးလိုက်တယ် when did I saw go I saw ဘယ်ကိုသွားတာလဲ said Tristan asked the night said Tristan ကဒီသူရဲ့ကောင်ကိုမေးတယ် I do not know answer the night အဲ့ဒီသူရဲ့ကောင်ပြင်ပြတယ် तू မသိဘူးတဲ့ she ran away when she saw the fight သူမကထွက်ပြေးသွားခဲ့တာသူမဒီတက်ခန်းကိုတွေ့တဲ့အချိန်မှာထွက်ပြေးသွားခဲ့တယ်ပေါ့ I have to find her ငါသူမကိုရှာရမယ် said Sir Tristan ကပြောတယ် and he jumped back on his horse သူမြေပေါ်ကိုပြန်တက်သွားပြီးတော့ he came to the lake and look at the ground သူ lake ခုနကကန်စီကိုသူရောက်လာခဲ့တယ်ပြီးတော့မြေကိုကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ I saw was there he thought I saw ကဒီမှာရှိခဲ့လိမ့်မယ်လို့သူတွေးခဲ့တယ် and another person's on the horse I will follow them ပြီးတော့တခြားလူပေါ်မှာတခြားလူတယောက်ပေါ့နော်မြေပေါ်မှာတခြားလူတယောက်ရှိနေတခြားလူတယောက်လည်းရှိရပေါ့ပြီးတော့ I will follow them ကသူတို့နောက်ကိုငါလိုက်ရမယ်ဆိုတော့မြင်းချေရနဲ့သူချေရတွေသူတွေ့တဲ့အချိန်မှာသူတွေ့လိုက်တယ်ပေါ့လူတယောက်နဲ့ဒီ I saw ကကြတော့ဒီနေရာမှာရှိနေခဲ့ဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးတွေ့ခဲ့တာဒါသူအဲ့ဒီနောက်ကိုလိုက်ပါတယ် Sir Palamedes saw Sir Tristan and fought him Palamedes က Tristan ကိုတွေ့သွားပြီးတော့သူ့ကိုတိုက်ခိုက်ခဲ့တယ် but Sir Tristan was stronger Sir Tristan ကပိုပြီးတော့တန်ပါတယ်လေ Tristan threw Palamedes off his horse and the evening night fell onto the ground Tristan ကPalamedes ကိုသူ့ရဲ့မြင်းကို Palamedes of his horse သူ့ရဲ့ Palamedes ရဲ့မြင်းကိုပြစ်လိုက်တာအဲ့လိုမျိုးအဲ့ဆိုတော့သူ့ရဲ့မြင်းကမကောင်းဟိုဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ဒဏ်ရာရသွားဆိုတော့ဒီအဲ့ဒီသူ Palamedes ကမြင်းကြီးပေါ်ကိုကျသွားတယ် Sir Palamedes stood up Sir Palamedes ကမတ်တက်ပြန်ရက်လိုက်ပြီးတော့ pull his swords out of the scabbard မတ်တက်ပြန်ရက်လိုက်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ sword ကိုသူ့ရဲ့ scabbard နေပြီးတော့ဒီဘယ်လိုပြောမလဲဓာတ်ထဲအိတ်ထဲကနေပြီးတော့ဆက်ထုတ်လိုက်ပြီးတော့ဆက်ထုတ်လိုက်တယ် then Tristan got off his horse Tristan ကသူ့ရဲ့မြင်းကိုသူ့ရဲ့မြင်းစီရမြင်းပေါ်ကနေပြီးတော့ဆင်းလိုက်ပြီးတော့ဒီ sword ကိုထုတ်လိုက်တယ် got off ဆိုတာဆင်းသွားတာနော်sword ကိုထုတ်လိုက်တယ် the two men fought here in front of the castle အဲ့ဒီ castle ရဲ့ရှေ့မှာတိုက်ခိုက်နေခဲ့တယ် Isos were inside the castle Castle ရဲ့အထဲမှာ she heard the noise of the fight သူမကဒီတိုက်ခိုက်နေတဲ့အသံတွေကြားရတယ် and looked down from her window သူရဲ့ window ကနေပြီးတော့ငုတ်ကြည့်လိုက်တယ်ပေါ့ Tristan was here she cried သူအော်ပြီးတော့ပြောလိုက်တယ် Tristan is here ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ်အော်ပြောလိုက်တယ်အဲ့မှာ is here နဲ့ရေးထားတယ်ဆိုတော့ तू ကကျတော့အဲ့ဒီတုန်းကအော်ပြောလိုက်တာကိုကျတော့ဒီ words နဲ့မတော်ဘူးသူမအော်လိုက်တဲ့အတန်ကိုအခု on ရဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ရေးတာဆိုတော့ तू ပြောလိုက်တဲ့စကားဆိုတော့ is နဲ့ပဲသုံးထားတယ်နော်ပြီးတော့ he will help me အဲ့လိုမျိုး तू ငါ့ကိုကူညီမယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးအော်လိုက်တယ် she watched the fight သူအဲ့ဒီတက်ခိုင်နေအောင်ကြည့်နေခဲ့တယ် Palamedes fell again and Tristan stood over him with his sword Palamedes ကတခါလဲကျသွားပြီးတော့ Tristan ကဒီအဲ့ဒီ Palamedes ရဲ့ကိုယ်ပေါ်မှာသူ့ရဲ့ sword ကိုထောက်ပြီးတော့မတက်ရက်လိုက်တယ် no shouted Isos loudly Isos က no ဆိုပြီးတော့ကြည်ကြည်အော်လိုက်တယ် do not kill him သူ့ကိုမတက်နဲ့တဲ့ Sir Ethos man opened the castle door and Isos ran outside Sir Ethos ကဒီသူတွေက castle ကိုဖွင့်လိုက်ပြီးတော့ Isos ကအပြင်ကိုထွက်လာခဲ့တယ် please do not kill him သူ့မတက်ပါနဲ့တဲ့ kind Sir Tristan ကျင်နာတဲ့ Sir Tristan ဆိုပြီးအဲ့လိုပဲပြောလိုက်တယ်he fought bravely to deal with the character but send him to King Arthur စီသူ့ကိုပို့လိုက်ပါတယ် he will learn to be a good knight သူကကောင်းတဲ့သူရဲ့ကောက်တရားဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုသင်ယူနိုင်လိမ့်မယ် then he can fight for the king he can fight for the king ဘယ်ရင်အတွက်တိုက်ခိုက်ပြီးနိုင်တယ် I will do this for you I saw Tristan ကငါနေ့အတွက်ဒါကိုလုပ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုပြီးလုပ်ပေးမယ်ဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တယ် so Sir Palamedes went to Camelot Sir Palamedes က Camelot ကိုပြန်သွားခဲ့ပြီးတော့ learn to be a very good knight ဆိုတော့ဒီသူရဲ့ကောင်းတရားဖြစ်ဖို့အတွက်သင်ယူခဲ့တယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့နားလေးမှာပဲနားထားလိုက်မယ်နော်အချိန်လွတ်သွားမှာဆိုလို့ဒီ chapter 8တော့ရောက်သွားပြီ chapter က90ရှိရခဏပဲကျန်တော့အောက်မှာတူတူလေးရအောက်ကဟာတွေကနည်းနည်းပြန်ကြာပြီနော်So, thank you, have a nice day. Bye-bye.